Kuchoka ku South Africa apita Mutharika ndi zonena kuti akutsatira zomwe zikuchitika m'dziko muno ndipo atumiza uthenga kumeneko kupepesa makamaka ku banja la Esau Kanyenda. Kungopangira kwa amene mwina sitinatsatire bwinobwino kuti ludolo osewera mpira okankha chikopa ndi zonena kuti watisiya loleloli. Ndiwo apita Mutharika anabwera pa tsamba lawo la mchezo nanga sisali kunoko ndi basa ngotumiza pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kumenepo azalembapo uthenga otere tiwerenga sharp nkumatanthauzira muja timachitira muja. Akuti message of condolences to the Kanyenda family. The First Lady and I are deeply saddened by the passing of one of our nation's football legends, Esau Kanyenda, who died in the United Kingdom on Tuesday, 2nd December 2025. Kumakamba zonena kuti akuti uthenga uwu ndi wachipepeso kupita ku banja la Akanyenda ndipo ineyo pamodzi ndi First Lady amayi afuko ndi ndonoti ndifo khumudwa kwambiri ndifo dzala ndi chisoni makamaka pamene taluza mmodzi mwa amene ndi legend ndithu tinganene kuti anali katakwe kumbali za mpirazi ndipo anthu amatha kumayang'ana kwa iyeyo Esau Kanyenda ku timu yathu yafuko ndipo iyeyo wamwalira ku United Kingdom ku UK kumeneko lachiwiri pa 2 December 2025. His death has robbed Malawi of a true son of the soil and a man who devoted his energy to raising our national flag high across Africa and Europe, where he starred for Russian football club Rostov. At the height of his career, Kanyenda played a pivotal role in securing Malawi's qualification for the Angola 2020 African Cup of Nations, a proud milestone in our football history. Akunena kuti imfa yake ndizonena kuti yatilanda tifeyo Malawi, mwana wathu weniweni wa dziko la Malawi. Uyulu anali munthu amene anayika chidwi chake chonse mphamvu zake zonse kuonetsetsa zonena kuti mbendera ya Malawi yakwezedwa ndithu pamwamba kwambiri kudutsa ku Africa komanso kumakafika ngakhale ku Europe, ku Ulaya kumeneko. Ndipo kumeneko adakasewerako timu ina ku Russia, timu yomwe imachita kuti Rostov. Ndipo pamwamba penipeni pakaliya yakeyi pachindende penipeni pa anthu okomera, iyeyu anatithandiza ngati dziko la Malawi kuti tikalowe mu African Cup of Nations yomwe inachitikira ku Angola mu 2010. Amenezo konera kuti ndi amene anamwetsa ndithu kukagwedeza ukonde basi ife mpaka ngati Malawi kukafika ndithu mu African Cup of Nations ku Angola kumeneko, zomwe ndi nthawi imeneno tikhoza kumayikumbukira ngati history yofunikira kwambiri yomwe tidakwaniritsa ngati timu yathu ya Flames. Of course pano kuli zibwadza zokhazokha ende timaonanso zimangoluza. Okay, paragraph ina yakuti even after retiring from active play, he remained a guiding voice for local football administrators, demonstrating unwavering dedication and commitment to the growth of the sport in our country. Akuti mkulu amene anapezeka zonena kuti wapanga litaya wapumula koma ngakhale apumula yonse sanasiyebe ndithu amathandizira mwanjira ina yake basi kumaonekera kuti mwina mwake mpira wathu kunoku uziyenda bwino ndipo ankagwira ntchito ngati mmodzi mwa administrator omayang'anira ndithu zakumpira koko basi omanso chidwi chake ndithu chinali poonesa zonena kuti luso ili la mpira likumapita pasogolo mu dziko lathu lino la Malawi. As we mourn his passing, the First Lady and I extend our deepest condolences to the Kanyenda family during this difficult moment. Rest in peace, legend Esau. Professor Arthur Peter Mutharika akunena kuti pamene tsopano tikulira imfa imene iyi, ineyo pamodzi ndi a First Lady amayi afuko ndone kuti tikupereka ndithu mokhudzika kwambiri kupereka chipepeso ku banja la Akanyenda makamaka mu nthawi ino yomweno ndi nthawi yovuta kwambiri, difficult time, ndipo chofunikira kwambiri mwa zonse ndizonena kuti mzimu wake wa legend ameneyo Esau Kanyenda ukause mumtendere. Ndalembaru ndineyo Professor Arthur Peter Mutharika amene ndine president wa dziko la Malawi. Okay,
utenga ndi umenewo magayi. Of course tinabwera uzafotokozapo tingokambapo ziwiri zitatu kupangira kwa amene mwina nkhani simunayionere pano pa Justin Tech Malawi. Tinafotokoza kunena kuti Esau Kanyenda wamwalira ali ndi zaka 43 ndipo iyeyu anadwala nthenda ya kansa. Anadzalengeza dzulo kunena kuti munthu unetu ndadwalika ende ndikufunikira muzindipempherera fasi zili pabwino. Inde tinazakamba zoti no kansa ya impyo nde ena atepanga correct timanena songa khale mu video mwe mukuti si impyo ya imene ikhozokhala alakwitsa chiwacho pepani komano ndi kansa yomwe inakagunda river kapena kunena kuti no chiwindi nde kungopanga correct information pamenepo kuti inali kansa ya chiwindi nakapanga atake chiwindi chake zosakhala bwino basi tu dolo wapezeka zonena kuti watisiya. Zosakhala bwino pang'ono pomwe. Tokamba sokunena kuti mkulu amene yetu kuteko anasewera nte kuti frames kwa zaka 15 kwamba mu 2000 pamene panali pa 12 March chaka cha 2000 nthawi imene ndati tikudoda nano ndi Zambia anakaonekano oyambirira enda anasewera for 15 years kumakamaliza mu 2015 ndi matimu ena ndena ngati mene mwamvera mafotokoza apita Mutharika chaku Russia uko anapeze kuti nayenso anakasewerako. Mene mwande mene zakhalira mzimu wa Esau Kanyenda usemumtendere amatchedwa kuti no Black Mamba mene anali dolo kwambiri. Apati makhala luza munthu amene adathandizabe mwanjira ina yake ngati dziko la Malawi anthu ofunikira kwambiri amene akamapita yonchi zamakhabe zokhumudwitsa ndi wamwalira anakali wachichepere. Mzimu wake musemumtendere osatha komanso ndi kuti Mulungu atonthose banja lake. Mwina songa tipakhale ma process onena kuti apange repatriate thupi lake nangaso amwalira no ku UK ndi kuti mwina make ma process osewo Mulungu ayikepo dzanja lake kutsogolera kuti zimezo ziyende bwinobwino kufikira tu nthawi ina akuti